السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والحكم والفعل. فالصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وأصحابه ومن تبع بسنته. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. الآية. صدق الله العظيم. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Darussalam sè ampon aparèngè èlmo dâ' kaulâ ajunan. Sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Harisuddin, jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi, bhâdhân kaulâ hormati. Ajunan sè molja Kiai Haji Syafi'uddin, jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jhughân sè molja ajunan sè molja Kiai Haji Ismail, ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Khaliq, bân sadhâjâ kiai, sadhâjâ ghuru sè ampon hadir bân alèngghi è ka'dinto tempat, nyo'on sapora. Bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut satu per satu, karna bhâdhân kaulâ sabâgiyân ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh. Secara istimewa, sè nyeppowè dhisa Sana Lao' beserta seluruh jajaran parabut-parabut dhisaèpon. Bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin muslimat, wali santriwan, wali santriwati. Sadhâjâ simpatisan sè hadir kasempatan mangkèn. Ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân taufik, hidayah, ma'unah, inayah. Insyaallah, kasarengngan kalabân ridha Allah, è malem samangkèn kaulâ bân ajunan èparèngè alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân samporna è ka'dinto tempat. Samoghâ'â parpangghina kaulâ ajunan è sa'at samangkèn ka'dinto dhâddhiyâ tandhâ kaulâ bân ajunan èpèlè bi' Allah, èpadhâddhiyâ orèng sè salamet, dhâddhi orèng sè apolong polè dâlem kabâdâ'ân samporna è akhèrat. Sadhâjâ sè hadir ahli-ahli sowarghâ. Allahumma. Ngatorraghi sholawat bân salam dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân sholawat ka'dinto, satu kalimat, kalabân dhâbuwân, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Maka cokop untuk adhâddhiyâghi kaulâ ajunan samporna dhâri dhunnya kantos akhèrat. Ini yang menyatakan adalah Asy-Syaikh Hasan Masad. Jangankan kita sampai baca sholawat banyak, satu sholawat, sèttong sholawat saos, maka sallallahu biha asyra. Allah bhâkal males sholawat kaulâ ajunan kalabân 10 sholawat. Wassalatu minallahi ar-rahmah. Sholawat dhâri Allah ka'dinto rahmatta Allah. Lè manossa mon kèngèng rahmat nèka ta' osa 10, sèttong rahmat manossa nèka cokop dhâddhi maso' sowarghâ. Mangkana tiap parpangghiyân kaulâ bân ajunan pastè bâdâ sholawat, dâ. Pastè bâdâ ca'èpon orèng Madhurâ sarakalan. Ngghi? Sarakalan. Mè' nyamè sarakalan, polan kalimatta asyrokol. Dhâddhi, mon maca asyrokol, sarakalan. Sanèka rèng Madhurâ nèka, makè la juz Qur'an, juz bârâmpa kè? Sayakunus. Juz bârâmpa? Juz tilkal. Mangkana juz 30 bâdâ sè ngoca' juz amma. Mè' nyamè juz amma, polan bâca'anna amma yatasa'alun. Akhèrra asyrokol dhâddhi asrokolan. Jhâ' nabit yâ bâ' asarakalan. Sè nèka rèng Madhurâ. Mangkana makè la asmana ghântheng mon ka Madhurâ nèka yâ bâ' lambâ' tapè lambâ'. Mangkèn ghântheng. Mangkèn la ghântheng polè. Mon lambâ' nèka ènyamaè Abu Siri. Ghântheng Abu Siri. Kèng mon yonok Siri. Abdurrahim, Durahim. Abdurrahman, Durasman. Khalil, Khalil. Enten mangkèn lebbi cè' Khalil polè. Abdurrahman polè, Abdurrahim polè. Apa-napa? Mangkèn ampon bânnya' santrè. Dhâddhi, mon bânnya' santrè, bâgiyân sè pot-lopot èpabeccè'. Lambâ', manossa ka'dinto lambâ' ghâmpang. Ta' penting bhendher sala, sè penting atèna loros. Nèka lambâ'. Mangkana dhâddhi bhuju'. Mon mangkèn, ten, bhuju' tadâ'. Pasè. Kèng mangkèn nèka karo è lèsanna tok, ka atè ta' tembus. Mangkana orèng os-maos pasèyan mangkèn, kèng khoso'an lambâ'. Mon mangkèn ghân berkat è pajhâlân bâ' ta' khoso'. Apa napa polè, Pak, nasè' sè Abu. Jhelling jhuko' sè cè' rajâna. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Tadi Kiai Darussalam sudah menyampaikan tentang kewajiban orang tua terhadap anak. Ca'èpon ghellâ', ana' nèka kodhu nyamaè pabhâghus, ngghi. Mon èdhâ'âri kodhu dhâ'âri parkara halal, ngghi. Kapan towa èpakon dhuli pabinè'è, ngghi. Sè binè' èpakon dhuli palakè'è. Mala ana' binè' nèka sonnat dhuli èpalakè'è. Setiap kalakowan nèka, ca'èpon Kanjeng Nabi èpakon nang-tennang, tapè bâdâ lèma' kalakowan, lèma' kalakowan ka'dinto sonnat ghâr-aghâr. Kalakowan aghâr nèka ca'èpon Ibnul Qayyim Al-Jauzi. Setiap kalakowan aghâr ka'dinto dâtengnga dâri sètan. Hal senada dinyatakan oleh Al-Imam Hatim Al-Asham, aghâr nèka dâri sètan, kèng bâdâ lèma' aghâr. Fa innaha min sunani Rasulillah, lèma' aghâr nèka lakona Kanjeng Nabi. Sala sèttongnga, tazwijul banat idza balaghat, ana' binè' mon la bâlli' dhuli palakè'. Arapa? Ana' binè' nèka mon ta' dhuli èpalakè'è, biyasana alakè dhibi'. Dhuli alakè, Lè', dhuli alakè. Padahal kèng cè' ta' nemmona alakè engko' padâ. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Oh, mobil lèbât, oke. Parèngè jhâlân ghâllu. Mobil maso', anapa mobil lèbât? يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا. يا واسع هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من يا رب بلغ مقاصدنا واغفر. يا واسع الكرم سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في دجى من الظلم. يا رب. بلغ مقام واغفر لنا. يا واسع الكرم وبك ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم. يا رب واغفر لنا ما مضى يا واسع وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخدوم على خدم. يا رب بلغ واغفر لنا اللهم صل على محمد. Pon. Kata boleh. Pon, sponsor marè. Depan tuh boleh. Dan ghulâ ta' abidhâ, pidato nèng 3 jam, Pak, mau. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, manossa ka'dinto sadhâjâ arebbhânna pastè terro dhâddhiyâ orèng sè senneng è dhunnya, terro dhâddhiyâ orèng sè senneng è akhèrat. Sadhâjâna manossa ka'dinto andi' pangaterro odi' samporna, samporna è dhunnya, samporna. Cuman meskipun semua manusia punya harapan Toh, nyatanya tidak semua manusia dalam kehidupan ini mendapatkan kebahagiaan, ollè kasennengngan, ollè kabhunga'an. Sadhâjâ manossa arebbhâ bhunga, kèng ta' sadhâjâ manossa bi' Allah èpabhunga. Sadhâjâ manossa terro odi'â senneng, tapè ta' sadhâjâ manossa apangghi kalabân kasennengngan. Aponapa sabâb? Karna orèng sè terro senneng tor kadhâng ta' lèbât è lân-jhâlânna senneng. Senneng. Sampèyan mon bâdâ plang, ka dâjâ warung, ka lao' tandhâ pana bâcaan WC umum. Mon sampèyan lapar, ka dâjâ napa ka lao'? Ka lao' èko. Ya, dengan lapar terro ka WC umum, mencret. Dhâddhi orèng ka'dinto bhunga pastè tapangghi mon sè èlèbâdhi ka'dinto lân-jhâlânna bhunga. Jhâ' nyala'aghi takdir kaulâ bân ajunan ketika kaulâ bân panjhennengngan terro bhunga, sementara jhâlânna bhunga bi' kaulâ ajunan ta' èentarè bân ta' èlèbâdhi. Ponapa lân-jhâlânna bhunga? Bânnya' orèng aromasa bahwa bhunga ka'dinto èkaollè kalabân soghi. Pan soghi, bhunga. Pan soghi, senneng. Èngghi. Soghi nèka biyasana bhunga. Otabâ bhunga ka'dinto èsabâbbhâghi kalabân soghi. Tapè ta' sadhâjâ orèng soghi ka'dinto bhunga. Karna orèng nyangka bahwa mon soghi bhâkal bhunga, mangkana kaulâ bân sampèyan urusan nyarè dhunnya tor kadhâng tèghâ bhântèng cengngep. Peras keringat, bhântèng tolang, angkat ghi' lagghu, molaè lem-malem, tengngana tèghâ bungko', ghârighi' tèghâ dhâddhi pol-empol kabbhi. Bâ' kalèrowa, bhunten ta' kalèro. Kèng mon manossa aromasa bahwa bhunga ka'dinto èkaandi' kalabân orèng sè andi' pèssè, bhunga ka'dinto èkaollè kalabân dhunnya. Ternyata sejarah mencatat orang paling bahagia itu adalah Baginda Rasul, sementara Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ta' andi' dhunnya. Cuman perhatikan, dâlem kètab Bughyatul Mustarsyidin ènyata'aghi, Kanjeng Nabi ka'dinto kèng ta' endâ' ka dhunnya. Padâ bân Sayyidina Ali. Sayyidina Ali nèka dhunnya nèka ètellak tello'. "Thallaqtuki tsalatsa." Dhunnya, kakè bi' engko' ètellak tello'. Lakar kèng ta' endâ'. Mangkana Kanjeng Nabi ka'dinto, ca'èpon kètab Bughyah, ta' ollè èkoca'è mèskèn. Mon mèskèn nèka bhuto, parlo. Kanjeng Nabi enten lakar ta' parlo. Kanjeng Nabi ka'dinto mèskèn, kèng ta' endâ'. Kaulâ bân sampèyan mèskèn, kèng ta' andi'. Dhâddhi bhidhâ, bhidhâ tèpès. Kaulâ bân sampèyan bân Kanjeng Nabi bhidhâ, mon Kanjeng Nabi ta' endâ', kaulâ bân sampèyan ta' andi'. Kanjeng Nabi nèka sakejjhâ'-sakejjhâ' ngajhi, sakejjhâ'-sakejjhâ' ngajhi. Kaulâ bân sampèyan ngajhi sakejjhâ'-sakejjhâ'. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto mon adhâ'âr sakonè', persis rèng sana lao', sakonè' ngakan, sakonè', sakonè'. Kanjeng Nabi mon asarèn dhiddhi', Kanjeng Nabi mon asarèn dhiddhi', rèng kanto dhiddhi' asarèn. Jhâ' rèng nèko pangajiyân, anggo-anggo nè budi deh. Bânnè ngartè ajâ ijâ. Kalau kebahagiaan diukur dengan harta, Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak mau harta, ta' kasokan dhunnya. Kèng tadâ' orèng sè lebbi senneng dâri ajunanèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada orang yang mengira kebahagiaan bisa didapat dengan jabatan yang tinggi, dihormati, dimuliakan. Kunjungan satu kali tanda tangan 5 juta. Tanda tangan sakalèyan 5 juta. Iyâ, mon ghi' odi', mon matè bâgi-bâgi bennang tanang, ta' adâ'. Lah, kebahagiaan itu sebenarnya terletak pada apa? Bân kadhi napa carana kaulâ bân ajunan bhunga? Mon bhunga ka'dinto pas èsabâ' dâ' ka arta, artèna mon terro bhunga kodhu soghi. Kadhi napa kaulâ bân sampèyan sè ta' soghi? Mon bhunga ka'dinto kodhu andi' jabatan, kadhi Akadhi napa kaulâ bân sampèyan sè ta' andi' jabatan, sementara Allah ka'dinto andi' sèpat Al-Adil. Oleh karena itu, dalam Islam, bhunga ka'dinto bâdâ aturan. Pasèra orèng sè entar ka aturan ka'dinto maka bhâkal bhunga, meskipun ta' andi' dhunnya, meskipun ta' andi' jabatan. Sehingga ketika ngangghuy aturan, baik sè soghi otabâ sè mèskèn, pastè terros saka bhunga mon entar ka lanjhârânna bhunga. Baik sè andi' jabatan otabâ ta' andi' jabatan, pastè senneng mon sè èlèbâdhi lanjhârânna senneng. Ponapa jhâlânna senneng bân ponapa lanjhârânna bhunga è dhâlem Islam? Kanjeng Nabi adhâbu, "Arba'un min sa'adatil mar'i." Kènga'è orèng sana lao'. Bhunga ka'dinto coma èkaollè kalabân empa' parkara. Pasèra orèng sè terro bhunga, empa' nèka kodhu tegghu, empa' nèka kodhu kaandi', empa' nèka kodhu lèbâdhin. Mon panjhennengngan odi' è po'-compo' ta' bhunga, bâdâ è sana lao' ta' senneng, coba bi' sampèyan toraè. Pastè sala sèttong sè empa' nèka kaulâ bân sampèyan bâdâ sè kalèro. Mon empa' ka'dinto teppa', pastè bhunga. Kanjeng Nabi sè adhâbu rèng, "As-shadiqul masduq." Sala jujur, kabbhi adhâbu Kanjeng Nabi nèka jujur. Ka Kanjeng Nabi ka'dinto jangankan sahabat, sampè' Abu Lahab ta' endâ' mon Kanjeng Nabi ka'dinto èkoca' nakal. Sakèng dhâri ta' toman ghendhâghâ Ghustè Kanjeng Nabi. Maka dhâri kabbhi kan sèttong bâkto rapat. Dâ' remma Muhammad rè ma' lèbi orèng èjhâuwaghi, ma' lèbi orèng ta' èkaparcajâni, ma' lèbi orèng ta' ètoro'. Bâh, bâdâ sè usul, anu, bhâi. Muhammad jâ kabâlâ ghendhâk, kabâlâ kal-nakal. Asllina sè ètèngghâ bân Malaikat Jibril nakal. Asllina sè ollè wahyu nakal. Abu Lahab, bâh, jâgâ. Gopèrong colong dhi kakè. Mon Muhammad jâ kabâlâ nakal, kakè sè lo' èkaparcajâni. Muhammad jâ molaè ghi' kènè' sampè' satèya ta' toman nakal. Mangkana Kanjeng Nabi ka'dinto julukanna Al-Amin. Al-Amin ka'dinto sè èkaparcajâi. Orèng mangkèn asakola makè S1, S2, S3, S dukduk, S campur, S degan, S bhegghân, S kabbhi rèng-sabhârâng, jâ tadâ' sè andi' titel. Kanjeng Nabi nèka Al-Amin, ta' toman ghendhâk. Mangkana mon Kanjeng Nabi sè adhâbu, pastè teppa' ka'dinto, ta' kèra kalèro. Karna Kanjeng Nabi ka'dinto sè èkadhâbu, "Wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyu yuha." Mon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto wahyu dhâri Allah dâ' ka atèna. Ta' toman Kanjeng Nabi adhâbu ka'dinto noro' dhâri napsona dhibi'. Setiap sè èkadhâbu Kanjeng Nabi, pastè teppa', karna dhâbuna Kanjeng Nabi ka'dinto dhâri Allah. Mon sè adhâbu Muhammad Rasulullah, pastè bhendher. Kèng mon sè adhâbu orèng sana lao', makè nyamana Muhammad, tèngghu Muhammad ghâllu. Makè nyamana Muhammad, mon ka masjid mangkat dhi-budhi molaè dâ'-adâ' sandal ghi' masih ghântengan, popo bhâi. Bâdâ empa' parkara ka'dinto bhâkal adhâddhiyâghi kaulâ bân sampèyan bhunga, senneng. Pasèra sè empa' ka'dinto ngalako, pastè senneng. Ta' kèra lopot, nèko pastè ongghuwân. Mon ajunan ta' senneng, ruwet, sompek è ma-roma, sè empa' nèko bâdâ sè kalèro. Toraè, bhidhân kaulâ sè empa' nèko èkabâdâ. Ponapa sè empa' sè adhâddhiyâghi kaulâ bân sampèyan senneng? Sè partama, ca'èpon Kanjeng Nabi, bhunga senneng ka'dinto bhâkal èkaandi', "An takuna zaujatuhu shalihatan." Mon bâdâ orèng sana lao', andi' binè, binèna shalihah. Sè binè andi' lakè, lakèna shaleh. Ka'dinto sumber ketenangan utama di dalam kehidupan. Bhunga ka'dinto èator, èokor dhâri romana bâng-sèbâng, tergantung lakèna sampèyan, tergantung binèna sampèyan. Makè soghi, kan? Pèssèna andi' 3 M. Mending 3 M sampèyan. 3 M nèka mon kabelli kerupuk, macet lèrkèr. Mobil ta' ajhâlân. Pèssèna andi' 3 M, 3 miliar. Tiap bulan gajinya 150 juta. Kèngèng bengkona sè binè', cellep. Tè' ghâllu. Mon sè lakè' acarèta, sè binè' carètaè. Sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' 3 juz ta' ambu sakalè. Bânnè sampèyan, Bu, jhâ' tersinggung ghâllu, Bu. Mon è kanto adâ', mon è kanto rèng binè' ta' adâ' bhidhâna, dhâddhi jhâ' ro'-noro'. Kaulâ ta' kandhâ sampèyan. Kaulâ kandhâ rèng lao' nèka. Dâ' lao' Dempol lolos, dâ'. Pas ka bârâ' dhiddhi'. Jhâ' komentar, la ngellèk, la ngellèk. Allahumma sholli ala Muhammad. Aponapa mè' okoran bhunga ka'dinto ètoro' dhâri binè kaadâ', Bapa' Ibu hadirin? Manossa ka'dinto sè palèng bânnya' apolong, pastè bân binè, pastè bân lakè, bân tatangghâ, tanrang. Binè bân lakè, sèyang arè sèyang malem, mon kadhung ruwet nèka, adhu, gundul makè sè lakè. Iyâ, makè ta' gundul, iyâ, ros-koros la. Iyâ, arèya buktèna rè. Pa'-kèpa' kabbhi. Iyâ, makè sèttong adâ' sè lempo sakalè. Apana polè sè bâbâ, jhâ' makè sè neggu' mik tèpès kèya. Adhi'ku, nèko ta' bok-tèbok. Bolong, lempo. Aslina sè kodhu koros rèng binè. Karna rèng binè nèka lako ta' ambu sakalè. Ghi' nyosowè. Malem tèdung ta', wuh, jejjek. Jhâ', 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 jhâ' rem jejjhâl. Jhâ' jejjhâl dhâ' pas nyèyom, mè' temmo jhâ' ghântheng sè. Jhâ' rèng binè nèka, sarèn malem, korang lagi, Bu. Èngghi. Tengah malam terbangun karena tangisan. Aramè aghâlubuk. Tapè pagghun tempo nèka. Padahal embu' nèka samalem nyosowè ta' sakalèyan. Marè ana' nyoso. Ana' ngettonga nyoso aku. Bhâi ana' duwâ' rèya. Pasèra orèng lakè' sè andi' binè solèha? Pasèra orèng binè sè andi' lakè soleh? Maka ka'dinto bhunga dhâri kabhungaan orèng neng-enneng. Adhu, mon karo kèng dhunnya ta' andi' ka'dinto kor sè binè, mon neng-enneng kalem. Ta' toman mreddheng, alèssa ta' toman èpacampo, ta' dhusonan, ta' ngangkowan, ta' bânnya' kandhâ, ta' bânnya' mènta. Sè lakè' makè ta' andi', lega dhâdhâ, Ka'. Sè pentèng sè binè. Adhu, kèng mon teppa' ka rèng Bhângkalan bânnè karo ngacètèk, ngacopo. Bhângkalan, Bu, Bhângkalan. Kanto ta' ca'-ngoca', ghulâ toko' yang bâ' molè lagi. Bhângkalan, Bhângkalan. Abu, sè lakè' èsorowa lempo dâ' remma. Jhâ' bân arè èghâbây nyang-anyangan. Tèngghu, Ka'. Èjhârâ, jhâ'. Ajhu akabin ollè 3 bulân. Engko' bân kakè jhâ' 5 taon, ana' andi' empa'. Èjhârâ, jhâ' 3 bulân, Bu. Kalong enga' rantaiya kettan. Lha, engko' bân kakè ollè 5 taon. Mèkkèrè kèng pa' kalong, ghellâ' la ghâbârna tello'. Mèra, biru, konèng, ghellâ' marè. Kan èngghi bâdâ sè sanèka biyasana èngghi. Ghi' ètambâi polè. Engko' bân kakè jhâ' apana polè mellèaghi ghellâng bi' kalong, Ka'. Jhâ' kotang sèttong la ta' obâ sakalè. Jhâ' la kotang potè ghir-pèngghir tèghâ celleng kabbhi. Pegghâ ghi' sambung bân panètè. Abbhu. Soghi, Ka', bânnya' pèssèna, kèng mon sè binè ka'dinto ta' jembhâr, rèng lakè' nèka ta' kèra senneng, ta' kèra bhunga. Mon ta' parcajâ, pon la tèngghu bhâi sampèyan. Mon sampèyan ahli ruwet, pastè masalah sè partama nèka atokar bân binè. Mon ta' atokar bân binè, atokar bân lakè. Mon karo atokar bân tatangghâ, Ka', jhâ' mangkèn atokar ta' atemmo, Ka', 2 arè aghi. Kèng mon tokar bân binè, mangkèn atokar jhâ' kèdhi' araghâ. Jhâ' ghellâ' bâgiyân nèka, bâgiyân nèka kènè' molaè kadhâng lakè. Dingkakè pangajhiyân la marè ghellâ' sè adâ'. Arè ko' bâgiyân wa-towana rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Rèng lakè' ka'dinto bhâkal bhunga ketika binèna kabhunga. Sabhâligghâ, orèng binè' bhâkal bhunga ketika sè lakè' ka'dinto bhunga. Kabhunga'an è antara lakè binè bhâkal entar dâ' ka sèttongnga. Artèna bhunga dâri lakè nolar ka binè, bhunga dâri binè bhâkal nolar ka Kèng mon ta' bhunga sala sèttongnga, Ka', sampèyan maghi bânnya' pèssèna. Kèng molè ka bungko sè binè' duson, sè binè' mreddheng, sè binè' ta' jembhâr. Maghi sampèyan dâri lowar bhunga, èlang bhungana sampèyan mon sè binè' ta' jembhâr. Sabhâligghâ, sampèyan dâri lowar sossa, sampèyan dâri lowar ta' nyaman pèkkèran. Kèng dâpa' ka roma sè binè' mèsem, sè binè' jembhâr. Bhunga napa ta' bhunga? Bhunga napa ta' bhunga? Lah, Rasulullah menyatakan, bahagia yang pertama dimiliki adalah ketika seorang perempuan itu mempunyai hati yang solihah. Ketika laki-laki soleh, soleh bân solihah, ka'dinto bhâkal adhâddhiyâghi kabhungaan. Kanjeng Nabi ta' adhâbu, "Mon terro bhunga sènga' orèng sana lao', mon abinèya nyarè sè raddhin." Bhunten. Arapa? Raddhin belum tentu mabhunga. Buktèna, bânnya' sè binèna raddhin bi' sè lakè' ètellak, bânnya' sè binè' jhubâ' sampè' matè ta' apèsa. Bânnya' ta' bânnya'? Artis, bu, raddhin. Tapè kawin cerai paling banyak artis. Orèng Madhurâ, ghi' nèng nèka pon kan coklat. Iyâ, makè sè neggu' kan, Pak? Sè neggu' mik, ya. Pon padâ coklat, kan? Tapè sè ghântheng sè coklat nga' nèka. Bâkal èngghi. Mon potè ghâllu, iyâ. Celleng ghâllu. Mon celleng ghâllu bulâ. Mon coklat ngarè anga'. Dhâddhi kan celleng ngarè Madhurâ. Mangkana orèng lowar nèka mon abinè sè palèng kenceng mon abinè rèng Madhurâ. Mangkana rèng Madhurâ nèka bânnya' èkabin rèng Arab lagi. Rèng Madhurâ nèka sè partama, ta' cè' konèngnga, ta' cè' celleng. Sè nomer duwâ', ta' cè' rènjhângnga, ta' cè' pandhâng. Sè nomer tello', modâ. Bâtang ghi, jhâ' mas kabin 100.000 sampè' mangkèn. Mè' 100.000 dâ' remma, Ka'? Jhâ' dengan Kanjeng Nabi arajhi Siti Khadijah ka'dinto, la mas kabinna onta 20. 20 onta. Tong-sèttongnga onta mangkèn nèka arghâna 20 juta. Dhâddhi, Kanjeng Nabi ka'dinto arajhi Siti Khadijah korang langkong mas kabinna ka'dinto sekitar 400 juta. Mangkèn 100.000. Èyangghuy sampè' towa. Bâkal èngghi. Salalai peddhing 100.000 paghi' du'aaghi. Ngala' pasèr iyâ tangnga, ètoppowaghi kong-lekkongnga, mandhâr ta' karo nèser ghi' tennyengnga, mandhâr pagghuna nèser sampè' pong-kelpongnga. Adâ, al-majâr nèng 100.000. Nèser la. Sè palèng bhâghus la ka rèng binè' nèka ca'èpon Kanjeng Nabi, orèng binè' sè palèng ghâmpang mahar. Èngghi sampèyan? Yâ kèng jhâ' dâ-modâ ongghu. Mon 100.000 mangkèn cè' èkabelli samporna ollè nèng tello' ta' ollè empa'. Èngghi napa èngghi? Mangkana nèka mon kadhung èkabin sampèyan, abbhu, èpalako ta' ambu sakalè. Sè alako rèng binè' nèka mon teppa' ka sana lao', molaè jhâghâna tèdung sampè' tèdung polè alako tho', tèdungnga ghi' èkalako bi' arè. Yâ tambâi dhi 100, 200, dhi. Can sè lakè', yâ jhâ' lè' lappas kok 250 pala tandhâ' la. Mellè sarong. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lalè satengnga jam, korang satengnga jam. Sapa sè ambu, Lè'? Bâbâ kok kakè jiyâ kor la kowat samalem-samalem. Apa è roma biyasa samalem ta' toron? Pangajiân. Palè dinna' ghi' korang noro' engko', marèna èpatobuk è bengko. Sè binè' mon sè lakè' sapora kakè. Ta' patè dhujân kok. Lah, Rasulullah menyatakan kebahagiaan itu adalah hati yang solihah. Atè sè salamet, atè sè bhâghus. Rèng binè' solihah, rèng lakè' soleh. Ka'dinto bhungkana bhunga orèng mennang. Kanjeng Nabi ta' adhâbu raddhin, meskipun ketika orèng akabina pastè pertimbangan pertama raddhin. Èngghi napa èngghi? Pastè pertimbangan pertama ghântheng. Èjhudhuwaghi, pas sè binè' ta' raddhin. Ta' osa istikharowaghi, ta' kèra cocok. Kèng karo arsèna, woi, istikharah dhimèn kok. Aslina ta' endâ'. Nèka mon rèng lakè', mon rèng lakè' nèka mak adâ' raddhin. Kèng mon rèng binè' biyasana perasaan. Makè ta' patè ghântheng sè pentèng cocok. Makè ghântheng ampo ta' endâ'. Sampè' bâdâ laguna, "Na'-kana' paraban mangkèn ta' padâ bân paraban lambâ'. Mon bânnè ollèna dhibi' makè la ghântheng ta' endâ'." Mon atè la ta' kenceng, ta' bisa. Mon atè la ta' senneng, ta' bisa. Kèng mon terrossaghi nyabu orkes dhâggi'. Duh, makè mau seppona, hahaha, ya. Allah. Bâkal nèngghi, Ka', ontongnga rèng binè' nèka bi' Allah sè èpakaadâ' parasaanna, bânnè akalla. Èngghi, mangkana rèng binè' nèka mon la kadhung cocok, makè ta' ghântheng. Èngghi. Nèka rèng binè'. Akhèrra bi' Allah èpasellang-selling. Bânnya' tor kadhâng orèng lakè' ghântheng, binèna sè binè' ruwat, sè lakè'. Nèka adilla Allah, sengaja. Arapa, mè'? Abâ' mon patè èlang-selling, Ka', mon pas sè ghântheng bân sè raddhin, mon sè jhubâ' bân sè jhubâ', ana' ngapa dhâggi'? Dhâddhi Allah lakar la sengaja. Mangkana sampèyan ta' osa kèr-pèkkèran masalah nèka. Jhudhu nèka takdir Allah, ghi. Pastè paparèng, paparèngnga Allah. Ta' kèra taporop. La padâ Nabbhi butol bân kodhungnga. Rèng lakè' bi' rèng binè' nèka. Manossa bân tolang roso'. Rèng lakè' nèka andi' tolang roso' èlang sakajjhâ, èghâbây rajâna sampèyan. Dhâddhi enga' napa'a saos ka sè tolang roso' sampèyan. Karna Nabbhi Adam nèka lambâ' èkala' sèttong tolang roso' èghâbây Siti Hawa. Mangkana ca'èpon kètab Ghamsul Basair ala Syarhi Asbahi wan Nadhair, rèng lakè' nèka roso' sè kacèr èlang sèttong, sè kanan jumlana 12, sè kacèr karè 11. La sambi raghâ bhâi tako' empa' sè èlang. Tako', kèng tako'. Dhâddhi pon ghi' ta' patè cè' sakè'na dhuli kabâlâ, lè' andi' duwâ' sè tadâ' tang roso'. Allahumma sholli ala Muhammad. Kenapa Rasulullah kok tidak menyatakan bahwa bahagia akan didapat ketika seseorang bersuami tampan? Otabâ rèng lakè' abinè binèna raddhin, anapa mè' bânnè raddhin bân ghântheng? Bi' ulama èbahas, raddhin ka'dinto temporer, ada waktu. Dhâddhi, mon bhunga èokor bân ghântheng raddhin, bhunga ta' kèra abit, karna ghântheng nèka bâdâ bâktona, raddhin bâdâ bâktona. Mon ghi' omor 20, raddhin, 90, dhâddhi. Aobâ manossa. Èngghi napa èngghi? Mon ghi' omor 20, bibir merah merekah yang selalu membasah. Kong. Èngghi napa èngghi? Sè lakè' nyambit kèya. Banyak bintang di langit, satu yang bercahaya. Berjuta gadis yang cantik, adiklah yang kucinta. Omor 20, omor Ente ghi' patoto ka ghâllu, wong. Pahar bhâsa ko bâ'na, rèng sandar ka andhu' andhâr, iyâ. Mon omor 20 laguna dâ' iyâ, kèng mon omor 90 balakè laèn laguna. Wajahmu dulu berseri-seri. Senyummu dulu manis sekali. Tetapi kini kèrok kakabbhi. Bahkan gigimu tinggal sebiji. Lah, kalau cantik yang menjadikan bahagia itu muncul, ghi' ngodâ bhâkal bhunga, senneng, kapan towa sennengnga. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, bânnè raddhin ghântheng, raddhin ghântheng bâdâ bâktona. Ca'èpon rèng sana lao', raddhin nèka terapas, ha? Ghântheng nèka terapas. Sampèyan abinè, raddhin. Ollè sataon, raddhin. Èlakar bâgi kènè' sè raddhin. Èkabit ollè 5 taon, raddhin. Ollè 10 taon, raddhin dhi'-dhiddhi'. Lè 20 taon, biyasa. Ollè 30 taon, bâk sè majhubâ'. Ollè 40 taon, jhubâ'. Sè èkabin lambâ' raddhin ollè 40 taon dhâddhi jhubâ'. Terapas ta' terapas? Aobâ ta' aobâ mon raddhin? Ah, kèng mon ngabin sè jhubâ', sèrra' pèttong kalè. Èkabin lè sataon, jhubâ'. Iyâ, kan bâlâ lambâ'. Ollè 5 taon, jhân jhubâ'. 10 taon, jhubâ'. 20 taon, jhubâ'. 30 taon, pagghun jhubâ'. Sèrra' napa ta' sèrra'? Ah, engko' sè sèrra' jhubâ'. Engko' sè raddhin napa sè jhubâ'? Ajiyâ, Pak, sè mengkal dinna' jiyâ. Lè bâli sè serra' sè jhubâ' jârèya sè raddhin sampèyan. Sampèyan ngabin sè jhubâ' bhâi. Lè ca'na sè nè'-binè'. Enjâ' ustad jâ' pas abinah dhulâ, iyâ dhâggi' pas sè nalaot sè raddhinna ta' paju lakè', ko. Lè mon sè raddhin ta' paju lakè', jhukonaghi ka compo', ko. Iyâ, papajuwâ sakalèyan mon karo tello'. Iyâ, ta' paju kabin dhibi'. Pon. Dhâddhi, bhunga ka'dinto ta' èokor kalabân raddhin. Apa-napa mè' ta' èokor kalabân raddhin? Raddhin aobâ bâdâ bâktona. Èngghi. Ghântheng aobâ bâdâ bâkto. Sè nomer duwâ', mon bhunga ka'dinto èokor kalabân raddhin bân ghântheng, Bapak Ibu hadirin. È attassa langngè' bâdâ langngè' polè. È attassa orèng raddhin bâdâ sè raddhinan. È attassa orèng konèng bâdâ sè konèng. Paraddhinè binèna sampèyan. Ghibâ ka pasar. Oh, bânnya' sè raddhinan. Ongghuwân. Mangkana sampèyan mon kèng marghâ raddhinna kabin. Katèla' ka sè raddhinan, nganep sampèyan. Bâdâ nabi orèng mellè mobil. Mon orèng mellè mobil nèka sè sampèyan, sè èperrè, sè èarep, model sè palèng anyar, maka sampèyan karo kèng sataon bhungana, taon dâteng mobil anyar polè kalowar. Bentuk laèn polè. 2 taon aghi', anyar polè, bentuk laèn polè. Dhâddhi mon bentuk sè dhâddhi okoran, bân taon sampèyan kè atè. Mon raddhin bân ghântheng sè dhâddhi okoran, bân ngatèla' rèng ghântheng, bân rèng sè raddhinan polè. Abu, madâ' ghâllu sabinè kok, aku ta' bâdâ sè raddhin. Èngghi napa èngghi? Iyâ, èkendhâ', èbhi sè raddhin. Pramèla ka'dinto, ca'èpon Kanjeng Nabi, bânnè, tapè bhâghussa atè. Nèka bhâkal senneng. Anapa mè' bânnè raddhin? Bâdâ bâktona. Sè nomer duwâ', yâ, ta' sèrèng raddhin bân rèng ghântheng, bâdâ sè raddhinan, bâdâ sè ghânthengngan. Sè nomer tello', abahas raddhin ka'dinto ternyata setiap manossa. Oh, yâ. Iyâ, tao jâ' ghântheng, ngampes sè sakalè. Abânjâ, ka' ta' dhuli campo, ampo maso' ghâlem colo'. Kaulâ toman sakalèyan apidato, bânnè jhâjhâlân bâk samangkèn. Yâ la sampè' ka roma puput pelekkè. Neng-ennengngè gherrungan ka bâbâ, enjâ' ka attas, enjâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Iyâ, makè nganèka maso' jâ' sakèng pan maso' ka sodhong bhândhâng jâiro, ghâgghâr ka bâbâ. Mon kaulâ sodhong bhândhâng aèng potè, lo' maso', ka' paghun cekka' gherrungan. Bhunten, bhunten, aghâjâ. Dhâggi' paè-paè ghidhâng jâi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, ternyata raddhin ka'dinto, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Mon abahas masalah raddhin bân ghântheng, ternyata raddhin ghântheng ka'dinto bânnè okoran dâri mowa, tapè tergantung tengal sè nèngalè. Raddhin, nèka mon tanya'aghi ka tong-sèttong orèng ta' padâ raddhin. Èngghi napa èngghi? Ta' padâ. Raddhin nèka cem-macem. Mangkana ketika dulu ada cerita antara Qais dan Laila. Qais itu sampai mendapat julukan Majnun, sehingga terkenal dengan Laila Majnun. Sampèyan sè toman ngajhi kètab Qadil Qudhat, syarahnya kitab Alfiyah Ibnu Malik. Banyak syair-syair yang dikutip dari pernyataan Qais. Kenapa? Karena Qais ka'dinto ta' bisa menerima kenyataan ketika ta' èpakabin kalabân Laila. Sampè' Qais nèka terkenal. Bânnè coma terkenal è kètab, sampè' è Bhângkalan bâdâ laguna. Laila pergi dan diasingkan oleh ayahnya, tak diizinkan karena Qais orang miskin, bukan hartawan. Ternyata cinta tak selamanya berakhir dengan kisah bahagia. Nèka è Bhângkalan lambâ' taon 2000 bâdâ laguna ghulâ ènga'. Sè èkalagu Qais dan Laila, sampè' para' ghilâ. Harun Ar-Rasyid getton, enga' napa sè anyama Laila nèka mè' tèghâ Qais èkaghilâ'â. Dipanggillah yang namanya Laila. Ya Allah, sè nyama Laila nèka sala bâ'-jubâ' celleng rèng Badui, rèng kampong, sokona reggâsa. Dhâddhi Harun Ar-Rasyid nèka getton. Qais. Dhâddhi Laila sè tèghâ syi'ir terkenal è man-dimman. Èkaghilâ, iyâ, kèng Laila enga' rèya. Laila èpaghubâr, Qais bi' Harun Ar-Rasyid èpanggil, "Qais, kakè mon karo kèng marghâna rèng binè' nga' jârèya ta' atotoran bhâi, ta' osa ghilâ. Kakè mon atotoran ka engko' apana polè karo nga' jiyâ. Makè mènta satos kalè sè lebbi raddhin bi' engko' èberri'ana kakè. Pas nyambit sè nyama Qais, "Mohon maaf, Baginda Raja. Andaikan sampèyan melihat Laila menggunakan mata saya, maka sampèyan tidak akan menemukan setitik pun kekurangan dan kelemahan pada diri Laila." Apa-napa? Ca'èpon orèng sè nalaos, "Kalau cinta sudah melekat, tai kucing rasa." Dhu ma' tao kakè. Bân jhâ' kolo' toman arassa soalnya. Dhâddhi raddhin nèka laèn-laèn. Orèng sè nalaos bhâi kan cem-macem lebur ka rèng binè', ta' ènggi? Bâdâ sè lebur ka rèng binè' polana rènjhâng. Arapa, Ka'? Lebur, Lè'. Mon rènjhâng jâ, Lè'. Mon mor-nèmor osompa ta' osa ngala' ghâlâ. Parandhâng ollè empa'. Bâdâ rèng sè nalaos sè lebur ka rèng binè' pandhâ', arapa, Ka'? Mon pandhâ' jâ ontong salè. Asapo wanita manjeng-manjeng, makè manjeng rebbhâ sambi èdhâbu ghemmedhâ sakalè. Jhâ' makè manjeng padâ bân sè nèngko. Bâdâ sè lebur ka rèng binè' polana sè lempo, arapa, Ka'? Adhu, Lè', mon lempo jâ, Lè', makè ta' èpakan katowarè haram ta' katara, yâ. Sala kasor makè rosak. Ah, Pak. Enten ta' ca'-ngoca' ghulâ. Karo ngoca' jâ' tok. Bâdâ sè lebur ka orèng koros. Alhamdulillah, ya Allah, binè ghulâ kèpa', Pangèran. Karè kolè' bhânten to' ngeddhong. Ma' èsokkorè, ta'? Adhu, Lè', mon binè koros, ya alhamdulillah, Lè'. Ta' rugi sakalè. Tang binè jâ, Lè', sè koros, Lè'. Bi' engko' èghibâ nyalase ka Batu Ampar, èghuncèng ka sepèda. Ngallè ka Astana Sumenep, Lè'. Pas èghibâ ka Syaikhona Kholil Martajasa Bhângkalan. Abâli polè ka sè nalaos. Haram ebbâna sepèda, ghu sakèng sakalè. Jhâ' sè binè' ngambâng è budi. Ontong napa ta' ontong? Èngghi. Andi' binè potè, alhamdulillah. Binè ghulâ potè, Pangèran, ta' osa mellèyaghi skincare. Ta' osa mellèyaghi Citra Beauty Legend. Iyâ, bâdâ rèng lakè' nèka ta' lebur ka rèng potè, leburan ka orèng, mangkana sampèyan leng-celleng tèngghâl, Bu. Bâdâ sè lebur dhâggi'. Sèra, iyâ sè lebur ka sè celleng. Lakèna sampèyan nèka. Dhâddhi tèngghâl ta' osa, Pak, usaha sampèyan polana celleng, Pak, jhung-ajhung, tèngghâl pel-pel. Akhèrra potè, mowana kèng lè'èrra pagghun celleng. Padâ jhâ' rèng binè' sèyang malem, mowana tok sè sèyang, tanangnga pagghun petteng. Tèngghâl. Ila rabât jârèya, iyâ. Karna bâdâ rèng lakè' nèka lebur ka rèng binè' celleng. Alhamdulillah, binè ghulâ potton, Pangèran. Arapa, Ka'? Lebur, Lè', mon binè' celleng, iyâ. Ollè jhân-ojhânan nga' satèya bâ' sèng malem matè lampu. Billahi nolè èlang tang binè. Èsarè bi' engko' ka tèmor roma. Ghu ta' noro' bunte' è budi kèng ta'. Andi' binè èlongnga mancung, alhamdulillah, ya Allah, binè ghulâ èlongnga mancung. Enga' kerana masjid. Arapa? Lekkas dâpa', Lè'. Iyâ, bâdâ ta' lebur ka sè mancung, leburan ka sè teppa'. Alhamdulillah. Bi' ajunan èpastè ghulâ andi' binè èlongnga asèla, Pangèran. Enga' kalampok kennèng ngèdhâ. Sala pèpè' bèrca. Arapa, Ka', kakè mè' lebur ka rèng binè' sè èlong terpa', Ka'? Lè', orèng binè' jâ, Lè', mon èlongnga terpa' pangaro, Lè'. Pangaro dâ' remma, Ka'? Abit sè matè, Lè'. Toraè bi' kakè sè nalaon. È bâgiyân sè lanjhâng omor sampè' omor 50, ghu ta' bâgiyân pa' terpa' èlong kabbhi. Mè' bisa adâ' iyâ, Ka'? Iyâ, Lè', soalla èlong mon terpa' jâ lobângnga nè'-kènè'. Dhâddhi mon nyabut jâ serra' ghân jhâjjhâ. Abit. Abit sè tadâ' LPG na, Ka'. Awo, mon sè cong-mancong rè, Bu, awo. 50 taon bhâi matè. Mangkana dhiyâ ghulâ terpa', nèka lobângnga kènè'. Ghulâ 50 taon, Bu, dhiyâ. Mènter bâdâ lanjhâng omor kabbhi. Amin. Amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, karna manossa ka'dinto èn-laèn, bân karna raddhin ka'dinto abâ-obâ, akhèrra kabhungaan ka'dinto ta' èokorraghi ka parkara sè parkara ka'dinto tadâ' okoranna, bân ta' èokorraghi dâ' ka parkara sè parkara ka'dinto lekkas aobâ. Kèng mon marghâ akhlak, kèng mon marghâ lako, kèng mon marghâ atè sè bhâghus, sajân abit, sajân saè, sajân abit, sajân lebur, sajân abit, sajân nèmor. Nang sapa sè nyabbhi dâtto' bâghellâ' jâ' mè' lopot. Sajân nèser nèmor. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka mon marghâna atè, Ka', mon marghâna lako. Raddhin, Ka', kèng masakè', Ka'. Onèng sè binè', kèng mon kadhung ngoca', abbhu, apal-pal, sè lakè' ta' èbâghi ngoca' sakalè. Kèng mon ngoca' masakè', kèng mon ngoca' sè lakè' nèka èpatatalghâ. Makè la konèng can sè lakè', ghâbây napa makè konèng, makè raddhin, èlang raddhin. Pakonèngè can sè lakè', dinah ra binè celleng bhâi. Jhâ' makè la konèng kapan lampu èpatè'ana ghi' raghâ ghi. Mon masakè', kèng bâdâ sè teppa', sala la atèna bhâghus, orèng raddhin polè konèng bâdâ nèka. Berarti ontong tello kalè sampèyan. Kèng mon umpama berlawanan, bertentangan, ca'èpon ulama, mengacu dâ' ka hadis Ghustè Kanjeng Nabi, bâdâ sè raddhin, kèng coba akhlakka. Bâdâ akhlakka bhâghus, kèng ta' patè raddhin. Maka ca'èpon Kanjeng Nabi, "Fadfar bidzatid din." Mèlè sè ta' raddhin, sè penting akhlakka bhâghus. Mon mangkèn, ta' èangghuy hadis. È Sampang toman bâdâ kèyaè messen ka santrèna, "Cong, sènga' mon abinè jhâ' mèlè orèng sè raddhin mowana, Cong, tapè mèlè sè raddhin tèngkana, sè beccè' akhlakka. Dinah mangkè mowana ta' patè raddhin, kor lakona bhâghus kabin, daripada mowana raddhin kèng lakona jhubâ'." Mator kèyaè, "Apa, Cong?" "Mon karo jhubâ' lakona pola ro'-toro' oca' èbâlâi bisa èobâ, Kèyaè. Mon jhubâ' mowana èobâ'â bân apa, yâ?" Oh, teppa' ka santrè papan ta' kaè ongghu. Teppa' ka engko' kèyaè ghâthok-kèthok jârèya. Ghânèka hadis adhâbu. Maka Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Fadfar bidzatid din." Aghâma èpakon pakaadâ'. Maka mon aghâma èpakaadâ', maka bhâkal ontong, bhâkal senneng. Ta' kèra kalèro, ta' kèra lopot, ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi sampon adhâbu. Kaulâ ri'-bâri'eng nolè ambu conto, Bapak Ibu hadirin. Rèng lakè' ka'dinto, Ka', è compo' nèka sè berpengaruh rèng binè'. Napa ca'na rèng binè'? Mangkana rèng lakè' nèka makè sampèyan bhunga è lowar, kèng mon dâpa' ka roma sè binè' ta' bhunga, ta' kèra bhunga sampèyan. Karna rèng lakè' ka'dinto ghâmpang emosina dipengaruhi oleh seorang perempuan. Kaulâ serrèng ngabâlâ, rèng lakè' makè ta' abhâjâng, Ka'. Rèng lakè' ta' abhâjâng. Kèng mon rèng binè' sè ngajhâk, abhâjâng rèng lakè'. Rèng lakè' ta' abhâjâng, tatangghâ sè ngajhâk, ta' kèra ètoro'. Coba binèna sè ngajhâk, ètoro'. Anapa? Karna rèng lakè' ka'dinto ca'èpon Kanjeng Nabi, "La khaira fin nisa wa la sabra anhunna." Karna rèng lakè' ka'dinto ta' kèra sabbhâr tanpa orèng binè'. Pramèla ka'dinto, samoghâ rajâ-rajâ kaulâ ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi orèng binè' sè soleha. Amin. Lakè-lakèna panjhennengngan, Bu, samoghâ sareng Allah èpadhâddhi orèng lakè' sè soleh. Amin. Sehingga ketika sè lakè' soleh, panjhennengngan bhâkal dhâddhi orèng binè' sè bhunga dhunnya akhèrat. Ketika sè lakè' andi' binè' soleh, sampèyan dhâddhi orèng lakè' sè senneng dhâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, nèka sè partama. Bhunga nèka lakè, binè. Mon la lakè saè, mon la binè saè, bu, adâ' ta' bhungana. Iyâ, bânnè pan lakè bhâghus, binè bhâghus, ma' ta' toman atokar sakalè, bhunten, Ka', adâ'. Rèng lakè binè sè ta' atokar nèka tadâ'. Napa-napa polè kalompo' kaulâ bân sampèyan, kèyaè bân nyaèna atokar. Kèng kèyaè bân nyaè nèka mon atokar è lowar, èpamarè ka lem roma. Persis bân rèng sana lao'. Mon atokar è lem roma, pas cerrèng kalowar. Terros, pas ta' ambu salaggu'. Sè kakè, sè kakè, sè kakè, sè kakè. Kapan la kadhung ghighir, pas enga' radio lambâng sè budhu. Onèng radio sampèyan? Radio lambâ' nè mon kadhung budhu èpatè'è ta' matè. Èpakènè' sajân nyarè. Jhâ' jhâ' kajâ, Lè', todus, jhâ' jhâ' kajâ. Jhâ' jhâ' kajâ cerrèng. Carana, katorot, Ka', pala baterèna tadâ' dhâggi' la ambu dhibi'. Neng binè' peggel, ngoca', ghighir, jhâ' sambiddhing. Dhâggi' kapan la bârâs ambu dhibi', ta' kèra pas ngoca' sampè' tello arè kaya ghi. Èngghi, bân ngèdhep la ambu sè ghighir. Èngghi, Bu. Jhâ' aslina rèng binè' nèka ghighir tok bânnè kèng calèpèr. Èngghi, Bu. Kèng cerewet. Bânnè kèng lesso. Lesso, èngghi, Bu. Mangkana Sidina Umar nèka makè bi' nyaèna èdukanè ta' alabân, ta' alabân Sidina Umar. Oguwân. Abi Dzarrin nèka andi' binè, binèna ghighir tok. Abi Dzarrin mèkkèr, "Ghâjâ tang binè ghighir tok, engko' bâlâ ka Sidina Umar." Sidina Umar nèka sakèng dhâri kerrengnga, kan? Napa-napa polè rèng kafir, sètan nèka tako' ka Sidina Umar nèka. Orèng kafir, kabbhi, adâ' sè ta' tako' mon ka Sidina Umar. Kanjeng Nabi hijrah dâ' ka Madinah, tek-ngètek tako' ka tella' rèng kafir. Sayyidina Umar nèka lagghu'na mèreng kabhâr jhâ' Kanjeng Nabi hijrah tek-ngètek tako' èpangghi rèng kafir. Sayyidina Umar nèka Sapa sè padâ, Pak? Rèng kafir pahèro ka Ka'bah kabbhi, kapan la apolong pas apidato. "Ya ma'syaral Quraisy, wahai dhâdhângkot-dhâdhângkot Quraisy." Arè Umar, Cong, lagghu' hijrah ka Madinah noro' Ghustè Kanjeng Nabi. Sapa sè terro binèna dhâddhi randhâ, sapa sè ngarep ana'na dhâddhi jhântèm, bân sapa sè andi' cita-cita cèthagghâ ngalto' dhâri bhâdhânna, amba Umar, yâ, bârâmpa'a bhâi, è dimma'a bhâi. Rèng kafir jahiliyah makè ghâng-bhughâng mèkkèr kèya, "Anu apa ngambâ' panyakèt?" Ella paddhâng panyakèt mon nyambâ'. Sètan tako' napa-napa polè rèng kafir. "Inna syaitan la yasluku maslaka Umar." Sètan ta' ajhâlân è sèttong jhâlân, mon jhâlân ka'dinto bâdâ Sayyidina Umar. Sètan dhâri bârâ', Sayyidina Umar dhâri tèmor. Sètan sè panglao. Buru. Mangkana bâng-labângnga kèyaè biyasana ètolès Umarul Faruq. Sèna kassa, Sayyidina Umar, sètan ta' lebbhu lèbât labâng, lèbât jendela. Iyâ, jhâ' labâng sè bârtolès. Na'-kana' kènè' lahir è dâina èberri' bâcaan Umarul Faruq. Sèra nèka Sayyidina Umar. Ma'lè ta' èsemmè'è sètan. Mon èberri' bâcaan Umar Al-Faruq kassa na'-kana' ta' èentarè sètan. Mon ta' parcajâ, buktèyaghi sampèyan ghu lagghu'. Ana'na lahir, tolès dâina Muhammad Khalil Yasin. Mon ta' bi' ap-saapet tho' ana'na. Dhâddhi Abu Dzarrin Al-Ghifari ka'dinto mola binè ghighir tho' mèkkèr. Mola jhâ' mènta tolong ka Sayyidina Umar, bhâi, kan Sayyidina Umar makè sètan tako' apana polè tang binè, kan sanèka. Dhâddhi tang binè èlaporraghina ma'lè èghighiri bi' Sayyidina Umar. Kapan tang binè tako' kan ambu sèngkir kan. Mangkat si Abu Dzarrin Al-Ghifari. Dâpa' dâ' ka dâlemma Sayyidina Umar, tok, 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 kan, tok, tok, tok. "Assalamualaikum." Adâ' jawaban. "Assalamualaikum." Adâ' jawaban. Èdhing-kèdhingngaghi è dâlem ghu ta' Sayyidina Umar tempona èghighiri binèna. Abu Dzarrin ka'dinto pas nyorot pas kalèman. Dâpa' ka jhâu bi' sahabat pas ètabâng. Sampèyan èpanggil Sayyidina Umar. Abâ' andi' polè. Kakè ghellâ' dâ' enna', Abu Dzarrin. "Bala ya Amirul Mukminin." Èngghi. Parlo apa? Rencana ghulâ mènta tolong. Mènta tolong apa? Binè ghulâ ghighir tho', Sayyidina Umar. Cè' ponten ghulâ mènta tolong ka sampèyan, ghighirraghi, ma'lè binè ghulâ ambu sè ampo ghighir è compo'. Terros, kèr-pèkkèr burung sè mènta tolong. Arapa? Sampèyan èghighiri binèna padâ ta' alabân kèya. Sayyidina Umar pas ajâwâb, "Ya Aba Dzarrin, hiya qad waladat auladi." Engko' bânnè kèng tako'. Engko' lakar sengajâ ta' alabân. Engko' lakar sengajâ neng-enneng ketika tang binè ghighir, ma'lè tang binè pegghel bârâs. Polana tang binè jiyâ kabhâghusânna cè' bânnya'na, Aba Dzarrin. Kan tang binè kakoranganna karo sèttong, cèlèpèr, ngoca' ètto'. Kabhâghusânna, qad waladat auladi. Tang ana' sè bânnya' tang binè sè ajhân, engko' ta' ajhân sakalè. Tang binè ngandung 9 bulân, engko' karo tao mangandung. Tang binè nyosoè 2 taon, engko' ngampong. Iyâ, enjâ', nèka jhâ' sakèng paribhâsa ghulâ bân sampèyan. Dhâddhi mon èkèr-pèkkèr, ongghu, adhu, cocok jâ kana' èko. Katona tang lakè' èghibâ lè ngèdhing kopèng èko. Kan èngghi. Nèka mon rèng binè' atè bhâghus, Bu. Senneng ta' senneng mon andi' lakè nga' jâ? Alakè engko' ana'. Ta' kèra ghighir ghulâ, ghighir dâmma jâ' rèng ana' dâ', ghi' lagghu mangkat dâteng lem-lem. Mangkat kol 7, dâpa' ka roma kol 3. Ajâ ghi' tong-ontongan. Mon dâpa' ka roma pas ana' ngèdhing ta' mèlo kambung. Itu Sayyidina Umar. Ta' duka, ta' kasokan duka. Apa-napa? Andi' atè salamet, kan. Èpakobân bhungana rèng lakè'. Èpakobhungana rèng binè' mon andi' lakè nga' nèka, ta' èngghi? Sè binè' ghighir, ètoro' èsoro ghir-ghighir. Adhu, mon manto jâ' macem-macem. Pas sè binè' neng-enneng lè', Pak. Wong, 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 neng-enneng lè'. Wong, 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 mon ta' èpettong bân panca', yâ. Ta' kèra èghighiri bi' sè lakè', kèng sandal ngabbher marè. Sayyidina Umar bângal, kerreng, tegas, sè binè' duka, neng-enneng, bhunten, ta' bân-labân, ètèmbhâng, rèng binè' pagghun bânnya'an bhâghussa ètèmbhâng kalèrona. Èro jâ' sala sakalè, jâ' manossa. Èro jâ' atokar sakalè. Dhâddhi, mon la kalowarga ka'dinto atèna kadhi ka'dinto padâ bân Sayyidina Umar, insyaallah bhâkal senneng kabbhi. Amin, Allahumma. Rèng binè', mon atèna padâ bân Ghumaisah binta Milhan. Sèra Ghumaisah binta Milhan? Ebuna Anas bin Malik, beliau pernah beristri namanya Malik. Bercerai dengan Malik, akhirnya andi' ana' Anas, Anas Anas bin Malik nèka kabulâ'ânna Ghustè Kanjeng Nabi, alakè polè nyamana lakèna Aba Tolha. Aba Tolha ka'dinto èghibâ bi' Kanjeng Nabi aperrang. Sè nyama Ghumaisa binta Milhan, makè sakalèyanna mè' andi' dhâbu kasar dâ' ka sè anyama Aba Tolha. Sè lakè ta' lè-molè, ta' toman ca'-ngoca'. Coma bânnè kanto sampèyan ta' man-palèman. Èpadâ' remma bi' sè binè. Abâ cè' cem-macem nyam-ngaranyam kadhibi' sè malem. Ghumaisa, bhunten. Padahal sè mangkat nèka mangkat aperrang antara matè bân odi'. Ta' toman palèman. Adhu, mon mangkèn sè la polana entara perrang, kèng sè lakè entar ka Malaysia, lè. Apa rè nambârâ' padâ bân mangkèn. Ètelpon bi' sè binè. Bilâ sè molèya? Tao, Lè', ghi' ta' ètemmo, Lè', jhâ' otang ghi' ta' marè. Iyâ, iyâ, kakè 2 taon la nengngan. È dinna' jân-ojânan satèya. Arapa, Lè'? Iyâ, mon kakè ghi' abit sè molèya, sabâna lokè'an sè bâbâ jâ èpanjhâ'aghina ka orèng. Sapa ngoca' kocor, Ji, Bu? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Aba Tolha dâtengnga dâggi' sèng malem. Sèyangnga ghellâ' nèka, pottrana Ghumaisa, pottrana Aba Tolha nèka tinggal omor. Tako' lakè dâteng so-lesso, sossa ana' wafat. Bi' Ghumaisa binta Milhan ka'dinto ghu ta' ana' nèka èpandi'in, èbuntu' pas èsabâ' è dâlem kamar. Aba Tolha rabu, pas mèsem jâ dâ' labâng. Ètanya'aghi bi' Aba Tolha, "Kemma ana'na, Lè', ngadâ'?" "Ta' osa kèr-pèkkèran pottrana, Ka'. Pottrana sampèyan istirahat è tempat sè aman." Torè maso', Ka'. Pas èngalla'aghi aèng. "Nèka aèngnga, Ka'. Nèka ètèna, Ka'. Nèka kopina, Ka'. Mon sampèyan parlo susu, susuna pagghun è bâddhân, Ka'. Tako' parlo kopi susu." Dâ' iyâ rèng binè bhâghus, rèng. Salastarè èparèngè aèng, èpadhâ'âr Aba Tolha sareng Ghumaisa binta Milhan atau Ummu Sulaim. Marè èpadhâ'âr, pas èpatabâr sareng Ummu Sulaim. "Mas Aba Tolha, sampèyan abulânan ampon nyèmpang dâri ka'dinto. Sampèyan mangkèn dâteng partama kalè. Pola sampèyan kasokan apolong tèdung bândhân ghulâ mangkèn." Oh, nèka, Bu. Èpatabâri sè lakè pola tèdung. Mon dinna' sè lakè adhuli, pas melkot dâ' tèmor. Èdhuli polè aghersot ka tèmor. Èdhuli polè aghersot ka tèmor. Ta' bettah bi' sè lakè èkacar pas nabuy ka bâbâ. Èpatabâr. Abu, rèng binè' nèka ta' osa matabâr, Bu. Rèng binè' nèka kèng nyèyom kaadâ' ka sè lakè, padâ bân nyèyom Hajar Aswad. Bânnè karo mantan anyar, makè bâmbârè, Pak. Mangkana molaè dâri kanto sarè balakè kandhâng nèka. Ragu aja nèka. Bâdâ apa? Mara bâdâ napa? Kapan cèthèk itu pas tegghu' pasekken, bapa' ngoca', "Nawaitu nyèyom Hajar Aswad lillahi ta'ala." La pas enthot-sorothot mon ta' dâgâ sobbhu. Apana polè lakèna sampèyan lakar la celleng polos, asli cè' aswad jârèya. Kèng nyèyom kaadâ' padâ bân nyèyom Hajar. Apana polè ghâ' Ghumaisa binta Milhan nèka matabâr dhibi', pola asarèna bân ghulâ sampèyan ka'dinto. Padahal ana'na matè sabâ' è kamar, èpangakan ghâllu, èpatabâri pola tèdung. Rèng binè' mon sampè' mènta kaadâ' ka sè lakè, ghânjhârânna padâ bân aziarah ka Mekkah Madinah. Rajâ ta' rajâ? Mon nyèyom kaadâ' padâ bân nyèyom Hajar Aswad. Mon mènta kaadâ' padâ bân aziarah ka Mekkah Madinah. Ghi' majâr 35 juta, Bu, mon nagina otang. Mon bâdâ sè gratis. Molaè dâri kanto, tanya'aghi ka sè lakè. Lesso kakè. Arapa, Lè'? Terro mènta ater. Dâ' emma. Terro entar ka Mekkah Madinah. Ah, sè lakè pènter, wah, ngoca'. Apana polè ka Mekkah Madinah, Lè'? Mangkè ka Hongkong bâdâ bhâi, Pak. Ajâ pokol 12, Bu. Pokol 2 apa ajâ kan boleh. Kan? Pola jhâ' mangkat sakalèyan aghi'. Sè lakè pas ngoca', "Ayo, ayo, ayo. Ah, nginep dissa jhâ' molè." Sobbhu Masjid Tar'im. Ya Imamal Mujahidin. Shalatu wassalamu alaik, ya man nasara bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Sè binè' pas ngoca', "Ka', kita bâca kota aja antar sakalèyan aghi'." Sè Lakè' ghâr-ghârâna adâ' lè' tompes pesawat, ayo. Bhijâ' ka Mekkah ta' nompa' pesawat ghu dâpa'. Khumaisa binta Milhan adalah salah satu perempuan yang dijamin masuk surga oleh Allah mulai beliau masih hidup. Kita sèdhâ. Ta' èjamin bâdâ è sowarghâna Allah sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Du'aaghi rèng binè' sè hadir mandhâr dhâddhi rèng binè' penerus-penerus Khumaisa binta Milhan. Amin. Laki-laki yang hadir adalah penerus laki-laki Sayyidina Umar bin Khattab. Kerrèng, tegas è luar, kèng mon èkon sè binè', kèng mon ka sè binè', kalem, lemmes. Nèka rèng binè' bhâghus, Ka'. Mon è Bhângkalan, tabhâlik, Bu. Mon ka tatangghâ lemmes, kèng mon ka sè binè' kasar, kèng mon ka sè binè' gherrâ'. Mon è luar lemmes, kèng mon ka dâlem gherrâ'. Ah, pang-pentong bân apowa, iyâ sakalè. Maksod, Pak, Bu tao. Pon, nèka sè partama. Nèka empa', Ka'. Nèka ollè sajjhâm, la. Dhâddhi nèka mon èbahas kabbhi empa' nèka marè dhâggi' kol 3 pangajiân. Siap? Toju' sampè' kol 3, siap? Jhâ' aghuliyân sampè' kol 3, siap? Toju' kok molèya. Ini ghu ta' bârâs kan sampè' kol 3. Sapa mon nyèma' lampir? Pon, nèka kabhungaan sè partama. Pon sè partama nèka bèrès, ghulâ bân sampèyan bhâkal bhunga. Sè nomer duwâ', anèka sè bâdâ kaètanna bân acara mangkèn. Wa auladuhu abrara. Andi' na' poto, na' poto sè tako' dâ' Ghustè. Andi' na' poto, na' poto sè ngartè èlmo aghâma. Andi' na' poto, na' poto sè ngalako kawâjibhân ajhâuwi Andi' na' poto, na' poto sè ngabhâktè dâ' ka orèng Duwâ' nèka, Bu. Kunci duwâ'. Mon lakè sampèyan sabbhâr nga' Sayyidina Umar, pas ana' atoro' oca', dinah makè sè èkakana malarat, Bu. Èngghi. Daripada sè lakè ghântheng, sè la ghântheng, soghi, kèng bân malem mon molè malem, kol 12, kol 1. Sampèyan makè tèdungnga ta' ngèddhâ, arapa tako' abinè polè. Anu apa? Apa faèdana ghântheng bân soghi mon sampèyan ta' tennang bâdâ è roma? Èngghi. Sementara tatangghâ jârâjâ andi' lakè, lakèna jhubâ'. Makè ghân 3 malem ta' molè, tennang lempo sè binè. Mè' ta' kèra pèkkèran kakè lakèna ta' molè, Lè'. Yâ apa, Bu? Katang lakè jhubâ'na polè marabân, tèghâ bân ap-sa'ap, ap-sa'ap, kaburu kaadâ', èngghi. Makè bâ' jhubâ' mon tennang, anu. Èngghi. Bânnè urusan ghântheng jhubâ', tapè urusan matennang. Sanèka jhughân. Ana' mon tako' ka Allah, ana' mon la asakola ka madrasah, panjhennengngan èpabhunga bi' na' poto. Bânnè coma è akhèrat, amolaè ghi' è dhunnya ampon èpasenneng. Amin. Nè, piala nè, bâgi-bâgi ka pottrana sampèyan. Sampèyan kadhâddhiyân bhunga, èkello nè kèdhi' sadhâjâ. È kanto kèyaè, mon pas otangan, karè otang, karè. Sampèyan mèlo bhunga, serrèng ghulâ ngabâlâ è man-ka'dimman. Ta' osa kèng pas ranking kellas, ta' osa bintang pelajar, kèng andi' ana' mennang lomba juara tong è madrasah kanto, kadhâddhiyân bhunga embu'en sè acarèta tatangghâ samènggu ta' marè. Bân tèghâ pon orèng, tang ana' mennang, kana', èko. Tèghâ polè, billahi taon dhuli mennang, malem mennang polè, èko. Tatangghâ sè ngèdingngaghi ta' bettah, acabis ka kèyaè. Iyâ, kèyaè, anang bhungana lakar mennang lomba ongghu. Èngghi. Lakar juara tong. Èngghi. Lomba napa, kèyaè? Lomba ngakan kerupuk. Kèng polana ana' ghi' è dhunnya saos ampon masenneng mon asakola. Ghi' è dhunnya la masenneng mon tako' ka Allah, napa-napa polè è akhèrat. Ta' burung pottrana sampèyan bhâkal dhâddhi pottra sè dhâddhi jhâlân sampèyan senneng è dhunnya ka akhèrat. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Sè nomer tello', wa khulata'uhu sholihin. Kaca-kancaan orèng saè. Sè nomer empa', ayyakuna rizquhu fi baladi. Andi' penghasilan è daerah dhibi', andi' usaha è dhisana dhibi'. Empa' nèka bhâkal bhunga. Pasèra sè andi' empa', Kanjeng Nabi sè ajamin. Samoghâ kaulâ bân ajunan teppa' ka sè andi' empa' ka'dinto. Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher asli fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala asli ombâr dâri kaènèngan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ pribadi nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.